Walaikum assalam, keén asó? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí onotaráre Mondur toónottú hóbor gán hoóidde ziyán. Mondu ziyán Hañrifara asé, Borgóñçir Hañrifara Somoniliyaró Mosón dhakthoror fuaindór muúntu Borgóñçi zibá asé, Mondur mazé Borgóñçi zibá hoó híyanot. Híyanor Borgóñçi doin dahottú ziyán Hañrifara eskul asé, Hañrifara ekuwar nái. Híyanor mazé ehón kuri baic feçar manúic héçe aiyóre ehón zaga híinor mazé tókiyot óigiyoi. Mondur toónoto, Mondur toónor mazé ze zikká fare ekkán góror mazé ehón houwán ek femilir mazé sair gór, fañs gór héndilla no ógole de Mondur toónor mazé zaga nái. Mondur toón hoçé zedúkkun Hañrifara, Ukilfara, endilla zedúkkun Mondur toónor uore fara asé híine hás gorí Monnifara dara, entú Gunafara dara, entú Naddilor mazé uddá ehón, Naddilor manúic uddá ehón beggún Mondur toónor mazé uiththé goi. Te manúic, sair mailor manúic, toi Zulaharar manúic, fólana manúic, beggúne fara, beggúne goni sailé homor baiccán, teiccán fara ó. Hé teiccánor farar manúic Mondur toónor mazé ehón góille goi. Góli baade ehón Mondur ar maincóttu zaga nái de, maincé foroci gori ammottu ehón Hañrifara ziyán eskul asé, eskulor mazé ehón moóic gola diyé héçe. Eskulor mazé moóic gola diyé de, eskul héçe hodún dutala dutala, tinnán sairgán asé. Ar ettala ettala asé, sóbanatte eskul híyanor mazé 10-12 gán ehón eskul asé. Hañrifarar zibá eskulor Borgóñçir dhoóñr hátte eskul asé híyanor mazé. Ehón tuáñra Mondurttu ehón introduction lo, toi ehón loile tuáñra beggún India sabut faiba. Eçé introduction di no faredde héçe, dinor mazé bicí mok héçe. Maincór musolmanor mukóttu ki niyole, musolmanor hálotottu ki niyole, hone mobail di ki goré, ehón taráttu musolmanoré target. Zeçé ahaddá Mondur toónor mazé mok asé dólla. Toi ehón sorasori maincé fotó mari no farer, bidiyó gorí no farer, ehón kessú de kiyólla sonduk asé de tólla. Mok bagi ókkol, mok ókkol ehón sonduk beggún, buijjó né? Yíanolla bóli maincé abas tulí no farer. Yían onotaráttu thani kúziya hotá iínoré ahol gorí zasé beggúnottu buzí loi foribó. Thani kúzi hotá ahol gorí buzí loi, onotará zedúkkun Mondur mazé toón asé, añárar Monduwala bidecót asó, decót asó, beggúne zar zar loi tete taaluk gorí soó ehón. Manúic ki hálot de ki hálot. Aijja ana fara fili de aiccé. Manúic iín hailla lóti ki háibo de, ki goríbo de, iín e maincór sinta. Manúic iín zane táibo né, keén goríbo né. Yá 6 baze thaimor mazé yá helikoptar sair motto uiththé, sair motto, fañs motto uiththé, fañs motto uçí helikoptar uottú sai sai gúri gúri jet plane saiyóre zargói. Yá ki tará ki mok bagiré maribó de, ki gobormentoré maribó de, iín kessú Allah, ki eçé musolman thalar mazé maribó de. Hailla yó Mondur mazé duwá drone hámela goijjé, drone maijjé. Mondur tarai moto yíanor mazé fulic oddó tin sair zon mara giyé, iín e bagiye tuillé de. Yá yó e bagiye zedúkkun manúic eçé farattú duñra di beggún e bagiye tuáñra zogói zogói hén hoiyaré beggúnoré manúic kessú tágil goi, dhoor bóre giya hímmot gorí, amottoi mok bagi góli aró fara iín baiccán fara hoóidde iínottú fottí farattú manúic ar iín beggúne théli duñra di diya. Mondur Nolboinna, Hadibil, Ciyarifara, toi baade Zulafara, Hétoillafara, Hóritala, Nadilor Basuaró fara, Mondu Háñrfara asé, Hoillaba asé. Toi Monduttú, untú baade Boccúara, Aijjafara, Acíkkafara, Merandabil, Acíkkafara, héçe yó asé, uán hátta fara, beggún mili ehón 23 farar manúic foijjonto Mondur toónor mazé. Toi manúic ehón hoikká zaibou, hoikká goríbou. Manúic iín óre Allah baade, Allaye bason baade kiyó nái. Ó Allaye gabi baade ar basoinna nái, Allaye basailé bason. No gobormente pablikore ekká somaler, ekká cúndor pablik loi hotá hoó, tuáñra engori táikko, añára tuáñralla así, tuáñrare sáti diyum, en goijjó. No mok bagiye hoódde tuáñrare anna, tuáñra ikká dai aiyó, añára zikká zaga loi félaiyí, híkka dai aiyó, mok bagiye endilla assára no der. Tor gobormentore assára no der. Toi manúic iín akol buddí thaçi giyé goi, ehón manúic zaibou hoikká, hoikká zat dibou, hoikká fan maribou. Ehón Bangladecór bordaror hañsa loiyaré Monni fara dara untú cúrar diya tará. Ehón 60 híinor hañsa hañsa fara híinor agagura óigiyoi. Monni fara dóri untú háiya hálir hál dóra. Zeddúr Mondur thoónor faimor mazé asé. Te manúic ehón Bangladecór goórmenté zudi ehón guli fúçafúçi Mog bagi loi goórmenté zudi guli fúçafúçi en hoilé manúic iín zatti billa beggún cáçer mazé aizé billa beggún toiyar. Maincór akóle, maincór hotá íza asé, hotá híndilla hoór. Maincóttu azzai billa rasta nái de. Toi yíanolla turi onottá duniyai tará ehón aijja solar lait, onottá zedúkkun nainka decór mazé asó, aijja Mondur mazé bicí takid gorí billa solar lait liyé zendilla international ókkolor, zendilla niki international ókkolor zendilla karuwa asé, hé karuwa loi tuáñra aijja Mondur mazé sai táko. Saibilla beggúne zedúkkun media ókkol, radar ókkol asé, beggúne endilla sai táko. Mondur ki hálot, Mondur ki hálot óibo de, Mondur ekkuwar Rohingya de céc óigiyoi, Mondu aikkar dara, Mondu zudi saf goijjé hén hoilé ekkuware saf óigiyoi, e Rohingyattu honikka zaga nái. Te Allattú bicí magir, eçé fottí murubbi ókkole, fura fuainde, Kurane, zikire, dua duruse, ehón murubbi ókkol hañde hone fottí zikire zikire. Murubbi ókkol beggún ehón hañdonot. Ó Allah, tui kúde hefazot gor buli hoi beggúne duat aros asé de. Te onottá zedúkkun bidecór mazé asó, iíne beggúne dua aros goríba de. Ji, añár hotá eçé golti sódi onottá maf gorí de, añár hotáttu onottá akol buddí loiyaró, kessú tana kessú loiyaró. Ar onottá añár loi zudi daily request gorí dóile, te incállah añí request goríbolla toiyar así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó bái, arekkán assalamu alaikum, mor ekkán request hás gorí. Zedúkkun añárar Rohingyar media asé, híine meherbani gorí Mogor thuain kinde decór baáre, Mogor boro ze asé ítare, hítare ekkán meherbani gorí dhurun loiyaré maincóre no maitto, tuáñra ekkán request goró. Te mone hoilé guli mari mari aré óre dec lok, farar lok, dhurun loi hámela gorí dibar mazé bicí manúic luksán ór. Yá Monni farattú, Sidda farattú, Hailla, Rekuwat, Taiyot, Rekuwat, Naiyot. Te híndilla híndilla tin zagar mazé dhurun félaiye. Te ó bái, meherbani gorí beggúne request gorí zeddúr fare Allar waste, Allar hókum óile incállah híin ekká bon gorí farinno só. Allar modot loiyaró Rohingya ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.